Shyla? Shyla? Wow! Lala! Patingin nga na suot mo. Si Lala, hindi ikaw. Wow! Sarap? Masaya ka, anak? Wow! Tubig, Anak, ne? masaya ka? Ha? Tubig. Gusto niya yan eh. Ni, sakto lang. Tubig. Oh, ay naman. Tubig. Anak, anak, let me see, let me see. Sige na, idulutin na. So, saya. Go! There. She likes it. Ilublob mo hanggang leeg, daddy. Teka, dahil malamig eh. Baka No, bigla. hanggang leeg. She likes it eh, oh. Ay, tubig ah. She likes it, man. You know, mermaid dyan eh. Wait lang, lulublob lang si daddy ah. Ha, Lala! Ang ganda ng ngiti ba? Saya mo. Paano tulong daddy? Daddy, yung ano, yung floating. I wanna see yung floating. One, She knows two. how. 3. Daddy, floating. Floating. 1, 2, 3. Wow. Gusto niya floating yung ganyan. Yung leg nakapatong sa tubig. Yung ulo. Floating. Tinan mo yung leg niya, Dandan.